Platt, platt, papperlapapp. Jo, dor bün ik mal an de Alster. Un ik segg di, dat is schöön. De Sünn schient un de Lüüd sünd wedder buten. Kiek mal, letzte Week weer dat noch ganz anners. Dor weer ik hier ganz alleen. Dor kunn ik mien Ies eten, so wie ik dat wull. Jo, un jetzt hebbt se mi allens tokeken. Aver dat hett goot smeckt, jo. Un jo, an de Alster, an de Elv, an de Bill, dor kann jedereen maken, wat he will. Ja, un dat maak ik nu ok. Ik weer even to Physiotherapie bi Fro Engelmann. Ja, un de hett dat so goot maakt mit mien Been. Un nu hoop ik ja ok, dat dat noch en beten geiht mit mi. Ja, un ansünsten, ja, will ik gliek mit de S-Bahn na Huus. Ik mutt ja mit de S-Bahn hüüt na Hamborg föhren. Nu heff ik ja hier mien, wo is denn dat? Hier mien Snutenpulli heff ik ja ok dorbi. Un dat güng gor nich anners, denn weer 'ne grote Demonstration in de Stadt von de Reisebusse. Ik weet gor nich, wat de wüllt. Kriggt de keen Geld von de Regierung oder wüllt de nu wedder de Busse vull hebben un dat de Lüüd sik all ansteken doot? Ik heff dat nich so ganz verstahn. Un ja, un överhaupt, de hebbt de Luft verpest hier an de Alster un Larm maakt. Ja, dat geiht so gor nich. Nee, dor bün ik nich mit inverstahn. Ja, un nu wünsch ik jo all en schönes Wekenenn un ik wünsch jo ok noch en schönen platten Freedag un maakt dat goot. Tschüss.